Ndikulandileni abale okondedwa kuli lingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 21 March 2024. Okondedwa mu usiku wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti zimatheka moyo kukutidwa ndi mdima, zimatheka munthu kuyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa. Kulimba mtima mnyengozi ndiko kumakhala chiwonetsero cha kudalira Mulungu yekha basi. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunzo namba 6 limene likuchokera pa Exodo chapter number 1 ndi meka number 15 mpaka na ndime ya number 22. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, mfumu ya Igupto inati kwa azamba a Chiheberi omwe mayina wawo anali Sifira ndi Puwa, mukamathandiza amayi a Chiheberi pa mwala wochirira, muzionetsetsa kuti akabadwa mwana wa mwamuna muzimupha, koma akakhala wamkazi muzimuleka akhale ndi moyo. Koma azambawo ankaopa Mulungu ndipo sanachite zimene mfumu ya Igupto inawawuza kuti achite. Iwo analeka ana amuna kuti akhale ndi moyo. Kenaka mfumu ya Igupto inayitanitsa azamba aja ndi kuwafunsa kuti, chifukwa chiyani mwachita zimenezi? Bwanji mwasiya ana amuna kuti akhale ndi moyo? Azambawo anayankha Farao nikuti, amayi a Chiheberi sali ngati amayi a Igupto. Iwo ndi amphamvu ndipo amachira azamba asanafike. Kotero Mulungu anawakomera mtima azambawo ndipo Aisraeli anapitirirabe kuchulukana nakhala amphamvu kwambiri. Pakuti azambawo ankaopa Mulungu, Iye anawapatsa mabanja awo. Pamenepo Farao analamulira anthu ake onse kuti mwana wa mwamuna aliyense akabadwa mukamuponye mu mtsinje wa Nailo, koma wamkazi mulekeni akhale ndi moyo. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti ana a Mulungu akapezeka pamalo akuyenera kusintha machitidwe a uchimo amene amachitika pamalopo iwo asadabwerepo. Ameni. Ana a Mulungu, kupezeka kwanu pamalo pena paliponse muzikutenga kuti Mulungu akutumizani ku mission. Chilipo chimene Mulunguyo akufuna kuti achite kudutsira mwa inu. Motero ndi mistake yayikulu abale okondedwa kunena kuti inuyo okhala mwana wa Mulungu mudzionerera nyasi za uchimo zuchitika pamaso panu, mwinaso inuyo nkumakhala nawo gawo lozichita zimenezozo. Ayi, zikuonetsa kuti ndiye kuti simuli mbali yakumwamba. Mwana wa Mulungu akapezeka pamalo pena paliponse, ngati ndi kuntchito akapezeka kuntchito uko, ngati kumachitika zina zake zimene iye ali ndi kuthekera kozisintha, akufunika azisinthe zichitike molongosoka. Kaya ndi mmudzi akatenga udindo wakulamulira, aine asinthe machitidwe onse amene amatsutsana ndi mawu a Mulungu. Kaya ndi pampingo, kaya ndi kuchipani, kaya ndi kuti kwina kulikonse, kaya ndi kukalabu, the moment kwapezeka kuti mwana wa Mulungu apezekako, ndiwe ambasada woonetsera Mulungu. Amene. Ndikudabwa nanu abale amene mumakapemphera ndithu, koma mukulekerera bwanji za uchimo zizibwatama pamaso panu? Mukulekerera bwanji ma systems oyipa oola autambwali adzichitika inuyo otchula dzina la Mulungu muli pamenepo? Koma sosati munthu wambayi, koma ngati munthu olamulira amene ayi wanu akhozokhala ayi nasintha zinthu, ndipo eya wanu akhozokhala eya nasintha zinthu. Mukuonerera chifukwa chiyani pamene inuyo muli ndi udindo waukulu opatsidwa ndi Mulungu? Matende kukumbutseni abale okondedwa, Mulungu sakutumani kumalo kumene kulibe ntchito yanu ayi. Akamakutumani pena paliponse akukutumani ndi thandizo lake lakuti mukabyale Chikhristu, mukaphwanye ndi kuwononga system ya mdierekezi, mukafafanize zonse za Satana ndi kubyalanso zatsopano zokomera Mulungu yekha basi. Ameni. Ndi wonse amene akhoza kutsata Mulunguyo. Ndi chimene Yehova amatitumira. Kapo ndimva abale okondedwa.
ana a Mulungu ali ndi udindo oletsa kupitirira kwa ziganizo za Satana pa malo ena aliwonse. Ana achauta ali ndi udindo oyika full stop pa system ya mdierekezi, oyika full stop pa ziganizo Satana, oyika full stop pa kukondwera kwa mdierekezi, oyika full stop pa machitachita azamdima. Anafunika aike bloko ya mphamvu kwa mbiri zedi ndi kubyala za kumwamba. Ndiye udindo wathu mdziko lapansi. That's why malemba kuti ngakhale tili mdziko koma sindife a dziko. That's why timati kufuna kwanu kuchitike, ufumu wanu udze. Ife ndife ameti machita chifuniro cha Mulungu mdziko muno. Ife ndi ameti madzetsa ufumu wa Mulungu monga mmene Mulungu amachita zinthu zake mwamba. Ifeyo tinafuata tizizichita pasi pano. Amene ndiye udindo wathu, ndiye udindo wa ino bona. Sikuti muzingotchuka kuti mwatembenuka mtima hayi, koma kuti muzionetsera. And chionetsero number 1 ndiye kudana ndi zauchimo, kugwetsa malinga mdierekezi, kupalapasa zonse za mdima ndi kukweza fragi ya chipambano cha Khristu Yesu. Ngati mmakondwera ndi masystem za uchimo, ndinunso wa uchimo. Ngati mmakondwera ndi machitachita a Satana, ndinu wa Satana. Ngati mmakondwera ndi zachipamaso zopondereza wena, inunso sindinu wakumwamba hayi. Wakumwamba anafunika adane ndi za mdima. Malemba akuti mdima sudzakhala bwezi la kuunika zosatheka. Ngati mmakhala bwezi la mdima, bwezi la onyoza, okangana nchauta, it means nanunso mukungomvala za kumwamba koma ndinu mbali ya mdierekezi. Mwataya udindo wanu, mwataya chimene Ambuye afuna, mwataya chimene Yehova adakutumani mdziko lapansi. Ndikayika ngati mdala pa machimo, ndikayika ngati ndinu opempheradi, ndikayika ngati Khristu Yesu ofa pa mtanda adalowadi mtima mwanu. Ndikayika kwa mbiri zedi, kwa mbiri zedi, kwa mbiri zedi, ndikayika. Ndivana balokondedwa, zimatengera kulimba mtima kwa ana a Mulungu kuti maplani a Satana asatheke pa zinthu zina. Mdierekezi akamakunga pa plani yake, amene ali ndi kuthekera mdziko muno kwakuti akhoza kuyimitsa ndi amene ali ndi mzimu woyera, ndipo adalimba mtima kunena mawu akuti ayi pa zimenezi. Mulungu amaonekera mwa anthu ngati amenewa, amene amaletsa zoyipa, ndi amene adalimba mtima, amene safuna kungotchuka chabe ayi, amene safuna kusangalatsa aliyense, amene amalolera kuti awo adanenane bora chilungamo cha Ambuye chichitika. Amenewo olimba mtima moterowo ndi amene akhoza kukwanitsa kuchita zimenezi. Osalabada za nkhope za wanthu, osalabada za malingiro wa wanthu, amene adadzipereka kuti ine ngati nkufa ndifera Yehova, koma napa chiganizo cha Satana sindilola chichitike pamaso panga kulibe. Zilibe kanthu wena sadzandikonda, zilibe kanthu wena adzandida, zilibe kanthu wena adzandinyoza nandiyesa mdani wawo, koma ngati chili chifuno cha Ambuye ndi mtima wanga wonse ndidzachichita. Ndipo ngati izi zidana nchauta ndi mtima wanga wonse ndidzalimbana nazo mpaka na nditazigonjetsa. Ndikupereka moyo wanga pa zimenezi. Amenewo olimba mtima choncho ndi amene Ambuye amagwiritsa ntchito. Funso langa kwa inu musiku lero, kodi inunso mumaona motero? Kodi inunso mukuchita chikhristuchi mwa mlingo umenewu? Kapena inuyo ndi mmodzi otsata za mdimayo? Ngati pali mavuto obweretsa ndinuyo onena kuti ino anachauta alimbane nanu inu popeza muli mbali ya mdierekezi. Alipo ambiri okondedwa amene adavala chikhristuchi koma kukamba kwa zoona akugwiritsidwa ntchito ndi Satana. Amakhala ndi uzimu wawo koma chilungamo chake Yesu sadamulandire, sa Khristu, amachita chikunja. Koma vuto lakuti alibe chikumbumtima chowatsutsa, amadzitenga wokha ngati atumiki a Mulungu. Maunduka mbawa ndi mawu oona, maunduka mbawa ndi mawu achilungamo. Timati ndikambe nanu abale okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu amene mukundimva pano.
zimatengera olimba mtima, munthu osati wawedewede, munthu osazolika pansi, munthu olimba mtima oyenera kuti chichitike koma kufuna kwa Mbuye ine ndiye sambali yanga nichite. Mwina zidzachitika pamaso pa anthu ena ine kulibe, koma pamaso panga sindidzavomera. Kumwamba kudzayichonge right kuti nthawi yawe sadalolezi. Pamene ali ndi moyo sadavomerezi. Adatsutsa chitsutsiye za uchimo. Okoti wani ndikambe nanu adachitapo wina ndi Yohane Mbatizi. Adatsutsa zoyipa, kuyitsutsa mfumu mpaka na adalowa nazo manda. Munyengo yake sadapange compromise za uchimo wae. Akristo alero ndi umakudabwani. Kutepeka kumene kumurenga chifukwa chiyani. Yehova siwotepeka ayi. Ndukamba zitu ndikhulupirireni. Makampani muzambiri zusokonekera born again aliko mweko. Makontrakt akuonongeka born again aliko mweko. Okuti makalabu muzinu zusokonekera born again aliko mweko. Anthu akupondelezedwa iwo otchuka kuti ngope mphera aliko mweko. Mipingo mumunizata mbali ana Mulungu ali momwemo kumaonelera nkumaselera atapinda makosi. Alikuta anachauta amene akhoza kulimba mtima ndikutenga head on pakena kalikosi ka uchimo alikuti. Olimba mtima chotere nda amene Mulungu amagwiritsa ntchito kuti ukulu wake ukhoza kuoneka. Abale wange manikambirani kulimbika mtima kotere kumakhalanso chipulumutso cha anthu ena amene akhala kupsinjika ndi kuzunzika ndi machitidwe asana nayo. Akapezeka na Mulungu olimba mtima na ika full stop pa machitidwe amjerekezi, then amene akhala nakulukurika ndi system ya mjerekeziyo amapeza ufulu. Ndi mujamalemba akamba pa Luka 4 kuti Mzimu wa Ambuye ali pa ine wandidzoza kuti ndilalikira amsinga mamasulidwe. Amamasuka wanthu ndi njiraso ngati imeneyi amapeza wanthu mtendere pamene chowapsinja chachoka ndipo chimachotsedwa ndi ana a Mulungu olimba mtima. Osati awedewede zosatheka. Funso langa kwa inu musiku lero muli mbali iti? Mbali yanu inu ndi iti? Pa nkhani ya choonadi chakumwamba. Ndidatsimikiza mtima wanga abale okondedwa kuti ndidzalimbika mtima pa nkhani ya kumwamba. Chifukwa ndidziwa kuti miracles achauta mphamvu ya kumwamba imachita ndi iwo olimbika mtima. Ndikukuyitanirani kukulimbika mtima kotere kuti zambiriso za utumiki wa Ambuye mwa inu zidzakhoze kuonekera. Mawu a Mulungu amene awerengawa nyengo imene ana a Israeli akuchulukana ku Igupto, ndeno Farao adamba kuchita mantha nakhala ndi maganizo akuti akamachulukana ana Israeliwo tsiku lina adani wathu akadzabwera pokhala ana Israeliwo kuno sikwawo adzajoyinana ndi adani athu atigonjetsa. Mwa ichi tiyambe kuwapanga control, tidzipha anamuna onse amene adzibadwa kuti adzichuluka ndi ana akazi pakati pawo. Mwa ichi sangakhoze kumenya nkhondo, tidzalamulira nkumawazunza. Ndipo Farao adapereka oda ya mphamvu kwa zamba manesi anthawi imeneyo kuwauza kuti akamachira ana azikazi achihebere mukaona kuti mwanayo ndi wamamuna muzingopotokola khosi komweko asamakhale ndi moyo. Koma mukaona kuti mwanayo ndi wamkazi ayi mudzipanga masamora akhalepo. Mawuwa atamveka ngati lamulo kwa azamba awa pokhala iwo amaopa kumwamba adapanga chiganizo kuti ngakhale mfumu yatero koma ife sitichita mbwerera zimenezi. Sitingaphe anthu kupomvera mfumu, sitingasangalatse mfumu naononga mtundu wa Israeli, naononga anthu amoyo, naononga miyoyo ya anthu osalakwa ayi. Adakana, adapanga chiganizo sitidzachita. Ndama kagwira ntchito yawo wanamuna kumabadwa fumu idawaita naso tabwerani kuno ndikumva kuti palibe mwana amene akufa wamamuna wa Chiheberi zuri anauranga mphamvu. Timakafika tabadwa kale ife timangowatheza pena mpenda.
amakamba zona anachepera la mphamvu adangolenga kamene kungati advantage koma cheni cha mtima wawo chinachone kuti ife sitichita mpaka natu Farao adasinthawo adatuma ake kuti akuluakulu ino Aigupto mukaona kuti mwana wa Chiheberi wamamuna iphani onsewo chifukwa adadze kuti kutuma awa sachita aonetsa kukana sakufuna kuchita nde Mulungu adakondwera nawo mpaka adawapatsa mabanja awo adapeza dalitso pamaso pa Ambuye kamba kolimba mtima. System ya mdierekezi, plan ya Satana idaletsedwa, idapekitsidwa full stop. Ndazima ya awiri awa adalimba mtima sitichita oda ya fumu kayati tani ajite kayati takere apange koma ife talimba mtima sitichita andikulimba mtima kote kudakhala so chipulumutso cha miyoyo ya wana obadwa mnyengoyo koma osaphedwa adafuna ataphedwa ndiwowa koma aya nakana ndi mmene munthu mmene Amose adabadwira. Moti kukana kwa azamba awawa kuphana amuna achiheberi kudapulumutsa Amose adabadwa mnyengo imene, Amose adabadwa nthawi imene. Ameni. Yehova adakomera mtima chipona chakumwamba chodzapulumutsa Israeli chidapulumutsidwanso chifukwa cha amayi awiri ena amene adalimba mtima. Sitipanga zimenezi. Ameni. Mama wa Mulungu amene ndimafuna tiphunzemo zinthu zingapo choyambirira. Ku dziko lapansi Satana adayika masystem, adayika ndondomeko, adabyala zake, adaweya nkhomo zake zimene zimayenderana amene angaphwanye system imene ndi mwana wa Mulungu. Ameni. Timakhala ndi mafunso nkumati abale okondedwa bwanji choona ndi chikukhala ichi chimakanika kuti chioneke m'mipingo, chioneke m'madera, chioneke m'makalabu, chioneke m'zipani, chioneke m'midzi, chioneke m'dziko. Vuto nchiyani? Satana ali ndi system. Adadziwa kuyika ake pamitaji kuti iwo aja ndi amene adzikhala osokoneza ndi opanga implement maganizo ake. Mukudziwa bwanji abusa? Tikuona mmene Farao akukauzira azamba akupanga implant system zikambidwa tu kumbalizi, zikambidwa kuseri kwa makatanizi. Inu azamba tabwera tikufuna inuyo mukhale mbali yathu. Mukamagwira ntchito yani mchikatikati muzipha na amuna achiheberi. System yoyipa. Andilibati ndikampe mukamona anthu akhalakhala mtima gulu mudziwa kuti akukunga system ya zimene wakuchita. Mwatsoka amavala dzina la Chikristu ali atambwali wanthu amene akutumikira Satana system. Sakuwaletsa ntchito azamba ayi akulika agwira ni ntchito anga achifundo nanga anthu abwino nanga anthu othandiza koma kuti mukanyamule system yakupha mwana wa mamuna wina aliyense wa Chiheberi. Tirinawo ambiri abale okondedwa amene adamvera maganizo amdierekezi nakhala mupati ya system imene amene mwina ndi abale athu ndi abwezi athu ali maudindo koma chimene iwo anyamula ndi poison yakupha tsogolo la mpingo, yakupha tsogolo la mautumiki, lakupha tsogolo la anzawo, lakupha maubale maubwezi abantu, lakupha zabwino zimene zili mwawena. Alipo otero ndipo tinkhope tawo timaoneka ngati anthu ta innocent ndipo akamayankhula ngati ali ndi uzimu koma ankukamba kwa chilungamo adanyamula poison wa Satana kwambiri. Ndi okhaokhawo ali ndi maso auzimu amene akhoza kuzindikira izi patali sungazindikire sizingatheke. Ndipo ambiri amaombera m'manja koma chilungamo cha zoonadi anyamula poison wa mdierekezi. Ndi ukamba ine sikhulupirireni. Khulupirirani. Pawo khaso mwatsuka nkuli chipumbu mtima chawo chidafa. Sadzitsutsa ayi.
andi malemba akuwatsutsa sawalandira, amafuna azomberedwa manja, ndipo adatsamira kumawena aliwonse amene amakhala ngati akubakira moyo wawo, amapanga interpret moyo wawo ngati iwo ali pa chilungamo. Oterowa system ya mdierekezi imene imachitika mwa smart. That's why mpesa ndrama za dziko zimasowa ndi ndani amene ali mu system imene. Zinthu zamphawi zimasowa, kusowa ndithu. Anthu nkumadyera zimenezi, nkumamanga manyumba, nkumalemerera, nkumachita mabizinesi, anthu akuzunzika, ndipo alibe chipumbu mtima, chuma cha mpingo. Anthu amasokoneza mwa system imene. Mwatsokanso amakhala kuti ndi anthu amene ena amawapatsa ulemu ndi kuwakhulupirira ngati mmene ali azamba amenewa. Nanga kodi mzamba nkunganiza zimenezi? Ukhoza muganiza ngati ndi munthu wachifundo, kunganiza akabwera kuti uno mwina mayi afuna achire, iye wathamanga wafika, ukhoza kumtenga ngati kuti wabwera kuti adzathandize. Koma ayi ndithu wanyamula poison. Ichi ndi chinali chofuna cha Farao, chakuti akamapita m'madera adzikakhala ngati akuthandiza, koma akupha, koma akuononga. Tinawo ambiri okondedwa oneka ojijilika muzochitika, koma ndithu sithandizo atapang'ono. Ndiwo anthu amene anyamula poison, aukapha, aukaononga, akufuna kungodzisangalatsa wokha osati kuchita chifuniro cha Mulungu. Ndi diso la uzimu lingaone zimenezi. Amene masomo akeso mmopatika ni phula wafikisa wamdierekezi sangathe kuona. That's why ambiri amombera manja ng'ona zoyasama. Anthu opanda pake, opanda tsogolo, anthu aucheza uchimo, amapatsa maulemu ndi maudindo. System ya Satani. Anga phwaje ndani system iyi ndi mwana wa Mulungu. Anga ononge ndani zimenezi ndi mwana wa Mulungu. Andi masystem amenewa anafuna kudekha kuti mwazindikire. Ama kumana kusedi, Bible limanena kuti ukadziwa mdani wako makhala ukonzeka, koma ngati sumudziwa udzamudziwa atakugwira pakosi. Matindi kambenana amatokondedwa. Mulungu anafuna atitsegule maso kuti tikhoze kuzindikira zimenezi. Ndi system imene yachabe kwambiri, ndi system yoononga kwambiri. Zilipo zambiri zimene pamaso timaziona ngati zabwinobwino, koma no ku background, kuseli madzulo mu mdima mulitoka mbirana kambirana. Akuti anthu amakhala busy za Mulungu zomwezi kumakambirana kozati maplani tawo to opanda chipumbu mtima moti muri mukamakhala ndi mumati ulendo wakumwambawo ndi umenewu chikhristu cho mumati nchimene muchitachi chipumbu mtima chawo chidafa kale amagwada amakangana mapemphero, koma kunena kwa zoona akuchita chikunja. Ndipo mwatsoka nkuti akazindikira maso pa Ambuye Yesu akuauza kuti chokani kwa ine inu ochita kusayiruzika. Mudali mu system ya Satana. Si munkatumikira ine, munkatumikira mimba zanu, munkatumikira maganizo anu, si munkachita za ine, mmachita zofuna zanu, mmafuna kupembedzedwa nkunyengereredwa, si mmafuna kuchita zanga, anthu osayiruzika. Okondedwa si yense wakunena Ambuye akalowe mufumu wakumwamba, koma ndiye khayo wakuchita chifuniro cha Atate wathu wakumwamba. Vena tili nawo oneka ochichitika ndithu, koma ali mu system ya mdierekezi. Iyi ndi system imene Farao amakhazikitsa kupereka order ndi mphamvu kapeni kutiyamika azimayi sadalole. Amen. Number 2, amene amakana chimenechi ndi opa kumwamba. Kunena kuti chani? Ndi okhawo opa Mulungudi mchoonadi, amene akhoza kupanga resist magawo a mdima. Uyu ndi kangauda amene ogwetsa anthu ambiri okondedwa. Alipo ena amene mwina nkuteka pa malopa amabwerapo ali afire anthu abwinobwino, koma adakola mkangauda amene mphamvu zidata. Amene amakhalabe olima nji amene mwana wa Mulungu, amene alikale ndi chiganizo mu mtima chakusangalatsa Mulungu yekha osati wanthu, amene adalimba mtima. Ndaja amati ukalimba mtima udzauona ulemerero. Ndifanika mbenano kunena kuti
okuti alipo bena mmene amabwera pa mpingo adabwera ndi fires koma atalowa mkangaude adazimilatu nkutheka wena mmene amabwera mu ofesimo adabwera ndi charismatic power koma adadziwa system ya mdierekezi idawaliyetsa chibanzi panopa ndatambwali tereru times 2 uposa oyipawo mmene amalowa mu udindo amalowa ndi malingaliro abwino koma adapeza na nzina adakola panopa ali mu system ya chamwe zimatengera olimba mtima wachiganizo cholimba mkati mwake amene adatsogoza za kumwamba amene akhoza kunena ineyo ayi ngati mudzikita ndinu koma ine ayi adachitapo kale zimenezi. Daniel adakapezeka pakati pa anthu achabechabe koma iye sadachite nawo za uchimo ayi adakana ndi olimba mtima. Azimayi awo ndi chitsanzonso china chai adakhazikitsa iwe tanvetsa wakamba fumu zijasirichita ife tisankha kusamvera fumu zidalipo tuzopyezo fumu ikamva idzatipa fumu ikhoza otimanga fumu ikhoza yotsa ntchito fumu akhoza ochita kena kalikonse kuti achite zonsezo kaya ayipitsa mayina bathu ayipitse kaya adana nafe adane nafe kaya atira chipongwe achite koma na chiganizo chake cha usatanachi sitichita. Ndipo ndikamana inonse amene mwina mumachita nawo zina pofuna kukhala osangalatsa aliyense. Now zingatheke bwanji kusangalatsa mdierekezi ndi kukondedwa ndi Ambuye zosatheka. Inu sanga mukondeni wina aliyense musamakhale ndi maganizo ofuna kusangalatsa munthu wina aliyense. Auchimo adzikana nanu adzikuda mkoni wena amene amatsata za satana ndi kuti inuyo muli pa chilungamo adzikudani wena otsata za mdima ndi kuti inuyo muli mukuwala. Ichi chitsimikizeni azimayi awa adatsimikiza mtima sitipanga ife system ya mdierekezi tiyiphwasula sizitheka mwayichi amalola ana achiheberi amuna adzikhala ndi moyo. Idakampeza nkhani fumu anaja akubadwa idayiranitsa adalimba mtima pamene pakuonetsera kulimba mtima sipokapa pongopanga chiganizo nkuchichita ayi koma adakayiyankha fumu maso ndi maso. Kodi ndizoona ana achiheberi amuna akukhala ndi moyo iwo amayankha zoona adi fumu. Zutheka bwanji inu muli pomwepo fumu azimayi ndi amphamvu timakafika tabadwa kale tsokapha bwanji munthu sizitheka. Bondi palibe njira ina kuti palibe so njira ina iliyonse. Inu siposa muzidze mmene machita palibe sizingatheka kuchita zimenezi. Adali mawu aule muchabe onena kuti sitingachite maganizo andifumu idazindikira kuti awawa olontapanikiza bwanji adamanga chiganizo chakuti sangachite zimenezi nde kulimbana nawo kuntaya nthawi. That's why adakafusa wena kunena kuti ayi bwanji mtizingopha mwana wina aliyense wa chiheberi adakauza mtundu wake tsopano. Ndimafuna bwanji mdakhala ngati azimayi amenewa amene mukane chikanire maganizo amdierekezi musavomere system ya satana kumachitika pamaso panu ayi. Kanani ine ndatsimiza mtima kuti ndi mpaka ndidzalowa m'manda ndidzakana kwina kulikonse ndidzalimbana nayo ndi moyo wanga wonse system ya mdierekezi yozunza wena yosautsa wena ayi sindidzavala chikhristu mkati mwanga ndili mambala kulibe ndidzachita chokhacho chitifuna cha moyo mawena aliwonse ndidzakatumikira chifukwa nane ndimafuna ukalowa kumwamba. Mukhalenso mtima umeneyo ngati azimayi awa. Amen. Kanthu aka koma ndimvetsa chisoni kamene Bible likuti pamenepo Farao analamulira papeza matulu pamenepo Farao analamulira anthu ake onse mwaona aukalamulira agawo lake tsopano waona kuti awawa sangathe kuchita walephera sangachite akupita kwake. Ine ndimati mufike ponena kuti mdierekezi akukanikeni ndi adzikachita ndi yake osalapa adzikachita ndi yake atambwali koma inuyo amene mudatsimikiza mtima kuchita za Ambuye afike pokulepherani. Bible likuti adalamulira anthu ake onse kuti mwana wamwamuna aliyense akabadwa akamponyedwe mu mtsinje wa Nailo koma wamkazi mulekeni akhale ndi moyo. Wasiya anthu akalamula anthu ake. Ndimati ngati muli pansi pakulamulidwa ndi satana ndinu wake wa satana.
koma ngati ndinu wake wa Mulungu mudzakana chikanire ulamuliro wina uliwonse, maplani ena aliwonse, maganizo ena aliwonse, mfundo zilizonse za Satana. Apo maonetsera gawo limene muliri. Mudzifunsa nokha kodi otsata izizi ngwakumwamba kapena ayi, inu muli mbali iti. Chimenechi mugwire moyo mwanu. Chotsiriza abale okondedwa, Bible ikuti pa verse number 20, kotero Mulungu anawakomera mtima azambawo, ndipo Aisraeli anapirirabe kuchulukana nakhala amphamvu. Pakuti azambawo ankaopa Mulungu, iye anawapatsa mabanja awo. Kutanthauzanja abale okondedwa, aliyense olimba mtima nachita chifo cha Mulungu, Mulungu amamudalitsa. Sikuli chabe kulimba mtima ayi, sikuli chabe kuchita chifo cha Mbuye ayi. Pamaso pa wanthu mukhoza kukonyozeka, wena akhoza kufunani zoyipa, nkumapempheranso mwina uzokupemphereza matsoka sizimatheka. Okondedwa, Yehova adzakhala mbali yanu ndipo adzakudalitsani kwambiri mukalimba mtima kuchita zake. Sadasiye azimayi awo. Ngati sadasiya azimayi awa, sadzandisiye sadzakusiyani. Adzakhala nanu ndipo adzakuchitani chokoma. Mweneso chimene simudampemphe Yehova adzakuchitani. Azambawa sadapemphe kuti ife tofuna Mulungu adaona kuti poti mwachita zanga zabwino, inenso ndikuchitani zokoma. Okondedwa, ndipo ndikulimbikitseni mukulimba mtima mukulimbaku pochita zake za Mbuye, madalitso ake apaderadera amene mwene simudaganize, amene mwene simudapempheko, mwene mmangozilakalaka, zimenezo Yehova adzakuchitirani ngati zikomo wake pa moyo wanu. Yehova sataya wake sadzakusiyani. Limbikani mtima. Kulimbika mtima kusikuli chabe sikubetsa. Yehova adzakudalitsani kwambiri, simudzachoka mdziko lino osaona dalitso la Ambuye ngati mutalimbikabe kuyima ndi Yehova. Ndikamalingaza chimenechi ndimalimbikiro okhe pamene ndilimba mtima mwina ndikumaona minyozo, kusalemekezedwa, kuchita zipongwe. Lilipo dalitso langa, lilipo dalitso langa, lilipo dalitso langa limene Yehova adzandipatsa. Azikhala mawu anu amenewa. Ambuye akuthandizeni kulimbikabe mtima ndi kutsata chimene Mulungu afuna pakuphwanya system ya mdierekezi. Amen.